Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Pendidikan Musik tahun 3. Kita akan masuk di dalam unit 9, Boneka Menari Mencuit Hati, dan tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini ialah Penghayatan Karya Musik. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat membuat ulasan terhadap persembahan dari aspek kreativiti dan kerjasama. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat menyinaraikan sekurang-kurangnya 3 perkara mengenai kreativiti dan 3 nilai murni berkaitan kerjasama dalam video persembahan untuk membuat ulasan. Baiklah murid-murid, sila buka buku teks Anda muka surat 84 dan 85 untuk kita sama-sama melihat pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Baik, tajuknya ialah penghayatan karya musik. Hari ini kita akan menghayati karya musik, kita akan membuat apresiasi musik. Jadi bagaimana kita mau menghayati karya musik? Jadi mari kita lihat terlebih dahulu gambar di bawah. Kalau kita baca di sini, teliti gambar. Apakah perbezaan yang dapat kamu lihat antara gambar A dan gambar B? Ceritakan perbezaan dan persamaan gaya mereka dari segi kreativiti. Jadi kita dapat lihat di sini ada 2 jenis gambar yaitu A dan B. Gambar A merupakan nyanyian solo, manakala untuk gambar B adalah nyanyian berkumpulan. Dan kalau kita lihat di sini jelas ada satu perbezaan yang ketara yaitu untuk nyanyian solo dia dinyanyikan secara seorang diri di atas pentas. Manakala untuk gambar B pula nyanyian berkumpulan ini dinyanyikan secara beramai-ramai. Itu adalah perbezaan yang ketara. Daripada segi persembahan mereka kita sudah dapat lihat. Jadi itu cara kita menghayati karya musik. Dan seterusnya mari kita lihat, karena kita tidak dapat mendengar suara mereka, kita coba nilai daripada segi yang boleh kita nampak, physical yang boleh kita nampak. Kita lihat ada gambar kalau kita lihat di sini dari segi pakaian, coba kita lihat daripada segi pakaiannya. Pakaian juga merupakan salah satu kreativiti yang boleh kita ambil kira semasa membuat persembahan. Karena baju ini juga boleh membuatkan kita lebih bersemangat ataupun orang yang menonton kita membuat persembahan pun akan lebih rasa seronok melihat kita dengan pakaian yang cantik. Jadi kalau kita lihat daripada persembahan nyanyian solo ini dia menggunakan pakaian yang sopan, yang kemas, cantik, dengan ada aksesori di atas kepalanya, ya. Itu juga adalah creativity, yaitu pakaian, bagaimana menggayakan pakaian di atas pentas sesuai dengan tema. Dan kalau kita lihat pada gambar B ini pun mereka juga menggunakan pakaian yang sopan, dan kita lihat sebab oleh karena ramai, berkumpulan terdiri pada ramai orang, jadi pakaian pun mempunyai pelbagai jenis warna, dan ada yang pakai pakaian sari, kita nampak di sini pakaian tradisional, ada pakai baju kurung, baju ada lelaki, ada perempuan. Itu adalah perbezaan di antara A dan B. Kalau macam nyanyian solo kita hanya boleh melihat satu jenis pakaian, tapi kalau nyanyian B ini kita boleh melihat berbagai jenis pakaian yang dipakai. Dan apalagi yang boleh kita lihat di sini adalah daripada segi gaya. Pergerakan yang dilakukan. Jadi untuk nyanyian solo ini mungkin pergerakan dia terhad, ya. Dia ada buat pergerakan tapi terhad sebab di sebelah kena pegang mikrofon, di sebelah dia boleh menggayakan. Itu juga daripada segi kreativiti yaitu pergerakan. Dan kalau kita lihat pergerakan pada nyanyian kumpulan, kita lihat di sini kumpulan ini membuat gaya yang lain, kumpulan di tengah ini membuat gaya yang lain, kumpulan di tepi ini membuat gaya yang lain. Jadi mereka boleh membuat berbagai jenis gaya dalam waktu yang sama.
Jadi kumpulan ini buat gaya lain, kumpulan ini boleh buat gaya lain kan. Jadi itu maksudnya perbezaan. Kalau nyanyian solo dia hanya boleh buat pergerakan yang terhad. Tetapi untuk nyanyian berkumpulan mereka dapat membuat berbagai jenis pergerakan yang sesuai dengan apa yang mereka persembahkan. Jadi kelihatan lebih menarik dan lebih banyak yang boleh kita lihat. Oke, persembahan sebab mereka ada pelbagai jenis gaya dan juga dari segi suara pun mungkin berbeza. Oke, kita dapat nilai kalau ini kalau dia menyanyi suaranya ada satu saja dan kalau nyanyian berkumpulan pula suaranya ada pelbagai jenis. Oke, jadi untuk membuat ulasan itu adalah cara-cara dia untuk membuat ulasan dan kita boleh tulis ulasan tersebut di dalam buku. Oke, kita sudah lihat tadi ini adalah nyanyian solo berkumpulan. Kita boleh bahagikan kepada dua yaitu apakah persamaan dan juga perbezaan. Jadi kita boleh senaraikan persamaan antara nyanyian solo, nyanyian berkumpulan. Kita lihat, kita senaraikan pakaian, gaya, kan? Dan untuk perbezaan kalau solo kita seperti yang cikgu nyatakan tadi, solo ini satu orang. Jadi suara pun hanya ada satu sahaja. Jadi untuk B pula ramai peserta, kita boleh nampak ramai murid, okay? Berbagai jenis suara, okay? Ada lelaki, ada perempuan, mungkin juga ada soprano, ada alto, ada tenor, ada bass, kita tidak tahu sebab kita tidak dengar, tapi kita boleh anggap bahwa terdapat berbagai jenis suara. Dan juga pergerakan, iya pergerakan. Lihat di sini mereka buat pergerakan kan. Juga seragam. Seragam maksudnya mereka membuat pergerakan dengan sama. Oke, kalau kumpulan ini ke kiri, mereka ke kiri. Oke, kalau ini berdiri, mereka berdiri. Jadi kita boleh lihat pelbagai pergerakan yang seragam. Dan juga pelbagai jenis fashion, pakaian. Kalau ini satu jenis saja, dan kalau ini kumpulan B pula, kita dapat lihat pelbagai jenis fashion, pakaian. Nah, itu caranya untuk kita melihat daripada segi creativity. Oke, creativity mereka. Dan seterusnya, mari kita lihat pula gambar di bawah yaitu persembahan choir. Jadi apa perbezaan persembahan solo dan persembahan choir? Dan persembahan choir ini sama dengan persembahan berkumpulan tadi ya. Dan biasanya untuk persembahan choir ini ada pelbagai jenis suara. Berbagai jenis suara. Dan kita lihat di sini, jadi ini adalah sama. Ini adalah persembahan choir A dan B, tapi kita boleh lihat ada persamaan dan juga perbezaan. Baik, untuk persamaannya mari kita lihat. Oke, kedua-duanya memakai baju yang seragam, betul? Kalau kumpulan A mereka pakai pakaian seragam kuning hitam, kuning dan seluar ataupun skirt. Manakala untuk persembahan choir B pula, mereka pakai pakaian hijau dan juga kain songket di bawah. Dan juga ada perhiasan. Mereka ada tambah perhiasan dan nampak lebih menarik. Bukan? Dan persamaannya adalah kita lihat ada banyak barisan-barisan peserta yang mengikuti di dalam satu persembahan choir. Itu adalah persamaannya. Dan apa pula perbezaan? Tidak sengaja cikgu sudah nyatakan tadi. Kalau kita bandingkan A dan B, pakaian manakah yang lebih menarik? Oke, pastinya pakaian yang dipakai oleh pakaian persembahan choir B, sebab mereka disertakan dengan aksesori. Oke, itu adalah perbezaannya dan itu adalah dari salah satu creativity yang boleh kita ambil kira untuk kita menilai sebuah persembahan. Jadi, kalau Anda mau membuat persembahan, pastikan Anda juga memilih jenis pakaian yang cantik, menarik. Boleh tambah aksesori. Oke, itu ada tambahan marka gitu di sana untuk persembahan. Kemudian kalau kita lihat di sini tiada pergerakan. Jadi kita lihat mereka hanya statik di sini ya. Lihat gambar ini. Tapi bila kita lihat persembahan choir B, kelihatan mereka membuat pergerakan. Kenapa kita tahu tangan mereka terangkat, dengan keadaan muka mereka. Jadi mungkin sesuai dengan apa yang mereka persembahkan dan juga itu adalah satu kriteria yang boleh kita ambil ketika kita membuat persembahan ya.
Dan namun persembahan itu bila kita buat pergerakan janganlah melebihi suara. Itu juga penting. Kecuali itu adalah pertandingan menari dan sebagainya, memang kita kena lebihkan pergerakan. Namun di dalam persembahan choir pastikan suara dan juga pergerakan adalah seimbang. Oke, untuk pengetahuan kita bersama. Supaya nanti untuk persiapan Anda membuat proyek kesenian nanti Anda boleh bersiap sedia bagaimana untuk bersedia membuat persembahan sama ada secara solo ataupun secara berkumpulan. Baiklah, seterusnya tonton rekaman video persembahan rakan-rakan kamu atau video persembahan yang berkaitan daripada pelbagai sumber. Buat ulasan tentang kreativiti dan inovasi dalam persembahan tersebut. Jadi, dalam video ini, cikgu akan lihatkan kamu sebuah persembahan choir. Dan cikgu mau kamu coba teliti, hayati, hayati musik ini, persembahan ini. Dan nanti pada akhirnya kita akan sama-sama buat ulasan daripada segi kreativiti dan inovasi yang dilakukan dalam persembahan ini. Jadi tanpa membuang masa, mari kita lihat, mari kita tonton video ini. Ini adalah tata cara untuk masuk ya, untuk persembahan choir. Kita lihat lelaki dari barisan pertama dari sebelah kiri, barisan kedua dari sebelah kanan. Oke, yang di tengah-tengah, yang di depan ini dinamakan sebagai konduktor ya. Kita lihat juga persembahan konduktor ini.
Oke, itu dia persembahan choir yang telah kita ini adalah sekolah rendah ya, sekolah rendah persembahan choir. Dan inilah dikatakan sebagai persembahan choir. Kalau murid-murid belum pernah lihat, pernah dengar, ini adalah persembahan choir dan kita boleh lihat daripada pelbagai jenis kreativiti dan inovasi yang mereka lakukan. Betul? Oke. Kita boleh lihat daripada segi yang pertama dari segi pergerakan mereka, keluar masuk mereka tadi. Kedua kita boleh lihat daripada segi pakaian mereka, creativity banyak yang dapat kita lihat di sini. Seragam. Dan ketiga kita boleh dengar daripada segi suara. Jadi untuk 3 perkara ini nanti cikgu mau kamu buat ulasan dengan lebih terperinci bagaimana bagaimana persembahan mereka ini, ya. Dan kalau Anda mau dengar sekali lagi, nanti Anda boleh ulang semula video ini untuk Anda lebih dapat membuat ulasan dengan lebih tepat. Baik, untuk setiap persembahan kerjasama diperlukan untuk membuat pelbagai jenis pelbagai perkara di dalam membuat persembahan. Bahkan sebelum persembahan itu dibuat pun kita sudah memerlukan kerjasama atau daripada setiap ahli kumpulan untuk membuat persiapan. Jadi kerjasama bermaksud melakukan sesuatu kerja dalam kumpulan dan melaksanakan kerja secara bersama-sama. Bincangkan tentang kerjasama yang perlu ada dalam suatu persembahan kesenian yang baik. Nah, seperti yang cikgu beritahu kamu, kita akan adakan proyek kesenian, proyek kita nanti. Jadi sebelum kita melakukan sesuatu kerja, apakah perkara-perkara yang perlu kita ambil untuk melaksanakan sesuatu tugas itu dengan lebih baik? Jadi di sini dikatakan perlu ada kerjasama. Jadi kita perlu ada satu kerjasama yang baik. Dan apakah ciri-ciri kerjasama tersebut? Pertama adalah bertanggung jawab. Jadi setiap kali Anda sudah menyiapkan contohnya karya Anda ataupun Anda menggunakan alat musik, Anda kena bertanggung jawab untuk menjaga karya dan juga peralatan Anda itu. Setelah digunakan, simpan di tempat yang disediakan. Dan itu adalah tanggung jawab bersama-sama. Dan setelah itu, kedua adalah bantu-membantu. Jadi kerjasama ini kita perlu bantu-membantu supaya yang berat kita dapat lakukan dengan lebih baik, dan kerja kita akan menjadi lebih mudah dan menjadi lebih senang dan cepat juga. Jadi ini kalau kita berada di sekolah, jadi kamu perlu bantu-membantu. Tapi kalau kita akan buat di rumah pun, kamu juga memerlukan bantuan daripada ibu bapak kamu. Jadi untuk melakukan satu persiapan persembahan, kena ada sikap bantu-membantu ini supaya kerja Anda menjadi lebih mudah. Dan untuk yang ketiga pula adalah membuat keputusan bersama. Ya, jadi bila nanti kamu diminta untuk merancang, jika kita diizinkan untuk sampai di sekolah, kita masuk sekolah, cikgu akan bahagikan kamu kepada kumpulan dan di dalam kumpulan ini kamu kena buat keputusan bersama. Tidak boleh seorang saja yang membuat keputusan, tetapi semua terlibat sebab persembahan ini melibatkan semua orang. Begitu juga dengan di rumah. Jadi kalau di rumah, kalau kita tidak dapat buat di sekolah, kita buat di rumah nanti pun perlu buat keputusan bersama dengan ibu bapak, bincang dengan baik. Mungkin ada ibu bapak yang bekerja tidak dapat menolong Anda pada waktu pagi, mungkin pada waktu malam atau ujung minggu. Begitu juga dengan kakak. Mungkin kakak pun ada sekolah, ada kerja yang dia perlu lakukan. Jadi buat bersama-sama keputusan tersebut supaya dapat membuat persembahan dengan lebih baik. Dan juga yang keempat,
di sini adalah patuh kepada ketua. Nah, jika sudah dirancang bersama, jadi kita haruslah patuh kepada ketua. Kalau ketua minta, oke, kita kena buat hari ini. Jadi, kamu kena patuh kepada ketua. Dan seterusnya bertolak ansur. Oke, bertolak ansur maksudnya kalau dia tidak dapat kita tolong. Oke, kalau contoh dia terlupa, kita bertolak ansur. Jangan kita terus marah dengan dia ya. Sebab itu akan menyebabkan kita akan rasa semangat kita itu akan hilang untuk membuat persembahan dengan baik. Jadi begitu juga kita dapat lihat melalui persembahan choir yang kita lihat dalam video tadi. Pastinya sebelum mereka pergi kepada persembahan tadi, pastinya mereka juga masing-masing saling bantu-membantu ya, membuat pergerakan yang sama serentak itu tidak mudah. Tetapi kalau saling bantu-membantu, bertolak ansur, patuh kepada ketua dan juga membuat keputusan bersama dan serta bertanggung jawab, pastinya mereka dapat melaksanakan persembahan dengan lebih baik. Nah, ini adalah nilai murni yang kita belajar pada hari ini, yaitu kerja sama. Jadi pastikan semasa melakukan apa juga activity, terutama dalam persembahan kesenian, pastikan Anda mengamalkan nilai murni kerjasama. Dan ini adalah nilai-nilai murni yang ada di dalam kerjasama. Ya, oke. Jadi sebagai tugasan Anda pada kali ini, seperti yang Cikgu katakan tadi, kamu dikehendaki untuk membuat ulasan dalam buku aktiviti berdasarkan video yang telah kita lihat tadi. Jadi ini adalah formatnya. Formatnya nanti ada pada buku latihan Anda. Oke, buat jadwal seperti ini dan tulis creativity. Baik daripada segi pakaian, ulas. Oh, pakaian mereka memakai coat ya, pakaian mereka seragam, pakaian mereka kemas, cantik, itu ulasan. Dari segi gaya persembahan pula ada berbagai jenis gaya. Angkat tangan, turun tangan, ya tepuk tangan, itu buat ulasan dan tulis di sini. Bagaimana pula suara? Oke, ada berbagai jenis suara yang kita lihat. Suara ada suara lelaki, ada suara perempuan, ada suara soprano, seperti itu. Ada berbagai jenis tone. Jadi huraikan di sini, tulis di sini, tidak perlu panjang-panjang, tidak perlu buat karangan, buat ayat pendek pun boleh. Dan sila nyatakan nilai murni berdasarkan nilai kerjasama. Kamu rasa dalam persembahan mereka tadi, apakah nilai kerjasama yang sudah mereka lakukan? Pertama mungkin kita boleh lihat mereka patuh kepada ketua yang di tengah tuh, kan? Apabila ketua mereka suruh angkat tangan, mereka angkat tangan. Itu maksudnya patuh. Jadi apalagi dua, jadi sila senaraikan. Sila senaraikan nilai murni tersebut. Dan Anda boleh tonton semula video itu tadi. Ulang semula video ini tadi ya. Untuk Anda membuat ulasan ini. Jadi cikgu berharap di dalam mata pelajaran kali ini kamu dapat menghayati musik, kamu dapat menghayati karya musik dengan membuat ulasan terhadap persembahan dari segi aspek creativity dan juga kerjasama. Jadi itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih semua. Jumpa Anda lagi dalam pelajaran yang akan datang.